Hujan, ini angin kencang mati. Assalamualaikum. Bang Oi. Waalaikumsalam, Gil. Lu kenapa, Bang? Disarungin gitu kayak baju bekas. Lu nggak ngeliat apa, Bil? Di jidat sama di gua di leher tancep ini paling pada nempel. Iya, Bang Joy. Masuk angin kali. Malah batuk kecekek guys, Bil, kayak knalpot racing. Kalau gitu mah Bang Joy, bawa aja ke sono. Kemana, Bil? Sedikit Sentul. Buset. Bil, emang gua mau balapan, Bil? Ya maksudnya ya dibawa ke dokter, Bang Joy. Ini mah, Bil, cuma meriang doang. Cie, merindukan kasih sayang. Makanya nikah, Bang. Buset deh. Bil. Tolong beliin gua obat dong, Bil. Obat nyamuk, Bang. Kalau ada yang cair, Bil. Biar gua minum sekalian, Bil. Kan gua modal, gua cekek lu. Gua lagi sakit, lu ledekin aja, Bil. Yaudah, Bang, mana duitnya? Nih, Bil, duitnya, Bil. Tolong lo beliin ya obat yang paling ampuh, Bil. Oke, Bang, tunggu ya. Iya, Bil. Eh, Bil, mau kemana lu? Ini, Bang, disuruh Bang Kijoy beli obat ke warung. Lah, emang Bang Joy kenapa? Badannya panas-panas, Bang. Batuk-batuk juga lagi. Wah, itu mah nggak salah lagi, Bil, kena virus corona. Yaudah yuk, anterin gua ke rumahnya. Bahkan tapi nanti lagi disuruh Bang Kijoy, Bang, beli obat. Udah lu tenang-tenang aja, itu mah urusan gua. Udah deh, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mal, Bil. Bil, mana obat gua? Nggak ada, Bang. Ilah, lu gimana sih, Bil? Woi, Bang Joy, lo harus segera dievakuasi deh kayaknya. Soalnya lo terkena penyakit berbahaya. Lu gimana sih, Mal? Lu ada-ada aja, Mal. Nah bener Bang Joy, yang gue lihat dari gejala-gejalanya nih ya, lo terjangkit penyakit virus corona. Lah, yang bener, Mal. Buset. Bener Bang, gue kan tadi lihat di YouTube, gejalanya nih persis sama kayak lo. Lah, terus gue gimana, Mal? Nah kebenaran gue tahu Bang, tempat berobat paling bagus. Oh iya Bil, lo lapor deh ke bapak lo, suruh ke dokter Keling. Oke, Bang. Oh iya, Mal. Apa gua nggak bisa jalan, Mal? Badan gua lemes banget, Mal. Anterin gua ngapa, Mal? Aduh, mana ya? Oh iya, gua ada ide. Lo tunggu sini Bang Joy. Iya, Mal. Masa iya? Gua kena penyakit gituan. Kuy Bang Joy. Buset dulu, Mal. Gua boleh naikin ginian, Mal. Lu kira gua bahan material, Mal? Terus gimana Bang? Ini darurat. Motor gua juga dipakai bokap. Yang ada gerobak. Ayo dah, kita jalan. Lu ada-ada aja, ada Mal. Ya, habis mau gimana lagi? Ya, pegangan. Wi, Iya, Abah. Abah teh sekarang nih ada pikiran pusing pisan ya. Mikirin apaan sih, Bah? Takut kamu itu terkena virus corona. Pilus kan kacang. Oh, Virus kali. oh iya. Yang bener bacanya virus corona. Lupa, Wi. Abah kan malum dulu sekolah cuman SD doang, Wi. Lagian sekolah cuma sampai pagar sih. Bisa-bisa wae anak Abah. Jangan diikutin atuh ya sama kamu mah. Makanya Abah itu takut banget masyarakat kita itu tertular yang namanya itu si virus corona itu. Nah, heeh, yang bener kalau ngomong. Ih, Iya. Udah tahu belum kamu? Udah, tadi tuh dilihat di YouTube. Mana itu menurut kamu itu si virus corona itu? Ngeri gak? Ngeri banget, Bah, ya ampun. Abah mah itu gak kebayang kalau anak Abah perempuan ini yang satu-satu yang paling unyu, yang paling cantik itu terkena virus corona, kan kayak zombie atuh. Zombie kayak gimana, Bah? Masa kayak gitu sih? Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Ada apa, Bill? Kamu sampai lari-lari segala. Tahu, udah kayak atlet maraton. Ini, Bah, warga kita ada yang terkena virus corona. Abah disuruh sama Bang Kemal ke tempatnya dokter Keling di kampung Rawa Becek. Tuh kan. Aduh, apa yang Abah takutin ini menjadi kenyataan. Abah takut warga kita ini terkena virus corona. Ya udah, karena ini sangat darurat, Abah mau ke sana ya. Emang siapa sih, Bil, yang kena virus corona? Itu, Kak, Bang Zoy. Ah, masa bukannya semua penyakit temenan sama dia? Iya ya, Kak, masuk jeruk makan jeruk. Ye, lo masa orang lagi sakit diledekin? Mal, pelan-pelan bawanya, Mal. Udah, lu tenang-tenang aja. Darurat nih. Lu kayak bawa pasir bawa gua, Mal. Suwe lu, kira gua kuli. Udah, lu pegangan aja. Bang, udah sampai tempat prakteknya. Tunggu bentar ya. Iya, Mal. Dok, Dok. Ya, ada apa? Ini, Dok, ada pasien. Tolongin, Dok. Kayaknya dia terkena virus corona deh. Hah? Periksa aja dulu, Dok. Keluarnya apaan, Mas? Ini, Dok. Saya batuk. Panas dingin, Dok. Aduh, bentar ya. Saya periksa dulu ya. Bentar, bentar. Iya, Dok. Aduh, Dok, saya diapain, Dok? Aduh. Pegangin deh, pegangin. Saya mau diapain, Dok? Wah, ini dia! Wah, dia! Ma, gimana ini keadaannya? Beres, Pak RT. Kalau urusan sama saya mah. Beres apaan, Pak RT? Pakai segala disuntik, pakai suntikan sapi saya, Pak RT. Coba itu bayangin dah. Kalau saya cuma penyakit meriang, Pak RT, lihat nih. Kok makin parah begini? Pak Dokter, tolong dong. Warga saya takut terkena virus corona. Maaf, Pak RT, saya mah bukan dokter spesialis. Saya mah dokter hewan. Hah? Dokter hewan? Aduh. Kemal, kamu itu sembarangan aja. Bukannya ke dokter spesialis, malah ke dokter hewan. Borak kokok sia, pikasebeleun maneh mah. Kasihan si Kijoy. Dasar lu, Mal, so tau makan nih. Ah.